قل, ахь ала, я Мухьаммад, هو, иза Къуръан, للذين آمنوا, ийман диллина болчу нахана, هدى, нийса некъ бу хьуна, وشفاء, дарба ду хьуна. Вукху аятехь боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: وننزل من القرآن ما هو شفاء. Оха Къуръан чуьра доссаш ма до нахана дарба хуьлуш дерг. ورحمة, къинхетам, للمؤمنين, ийман диллина болчу нахана. Оха Къуръана, وننزل من القرآن, оха Къуръан чуьра доссош ма ду, адамаш дарба хуьлуш, дарба а досто оха, дарба а досто оха, ийман диллина болчу нахана къинхетам бу цу чохь боху цо Къуръан чохь. ТӀаккха ومن هاهنا لبيان الجنس لا للتبعيض. Кху чохь деана долу и من,